Тихон Петрович икки сыллааҕыта Саҕалааччы фермер диэн программаҕа киирсэн балтараа мөлүйүөн суумалаах грант ылан сүүрбэччэ сылгы техника атыыласпыт. Билигин Мэйик нэһилиэгиттэн үс көстөөх Хонуу көлүөтэ диэн сиргэ күрүө-хаһаа тутан сылгыларын туруорар. Эдэр киһи ырааҕын аахсыбакка уунан сылдьан сылгыларын көрөр, аһатар. Манна кэлэммин ити күрүө-хаһаа бэйэм күүспүнэн эмиэ бу бу граҥҥа эн суох күрүө холобур. Бэйэбит күүспүтүнэн тутан дьоннорум, аймахтарым иһин уолаттарым, үс уоллаахпын, олорум иһин көмөлөөннөр, онон бу дэриэбинэннээн бу базабынаан иһин аһаталыыбын. Кэлэбин барабын, тэһин уолбут хоччото суох да буоллар, тибэр игинниир. Ону ыараханнардаах эн эмэһи көссөн булаан дьигинэн. Көрүүчэйбит иһин сыана батта. Гараж туттуохтаахпын, уонна дьиэ үчүгэй дьиэ дьиэ туттуохтаахпын. Олох дэриэбинэ дьиэтин курдук буолуохтаах. Уонна чэ барытын олоҕу үчүгэйдик туттубут киһи диэммин хайыыбын. Уонна ол туохха киирсиэхпин баҕарабына баазаҕа. Ол бааза киэнигэр онно субсидия хайаабыт киһи диэммин бу сылгыбын бүөһүн гыннахпын онно киирсиэм диэммин эрэллээхтик турабын. Петр Васильевич Мэйик нэһилиэгин төрүт олохтооҕо, бэйэтэ уруккаттан сылгы ииттибит туһалааҕын билэр буолан, балачча уһун кэм эллэһэн этэр тылын ылыннаран сүбэлээн уола Тихон сылгы иитиитин дьарык гыммыт. Билигин аҕата уолугар көмө-тирэх буолан сылдьар. Барыта Мэйиктэн, Оҥхойтон уонна Турдубайтан көрөн атыылаһаталаабыта. Инньэ гынан ото бу туохтан аһардьат. Билигин отуттан арыы таҕыста быһыылаах ылгыта. Инньэ гынан Үс атыыр үөрдээх сылгылара тэһииргиттэн төрүөҕү биэриэхтэрэ этэҥҥэ буоллахтарына, билигин төрүүр биэ аҕыйах. Манна холобура үс паар уонна дойду иһиргэ эмиэ икки үөр курдук баар дьэ. Бу маайга бааза тутаары сылдьаллар эбит. Ол олоххо киирдэҕинэ ол бэрт буолуо этэ. Уһуккаҕа сүүрбэ сүүһүнү сылгыны астыыр. Былаас субсидиялыыр эрэ буолла тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээччилэргэ. Оттуурга, мастыырга сир үлэтигэр иҥин. Оччоҕуна эрэ дьон кыыныа буоллаҕа. Үлэ барыта түбүктээх туһугар туһунан кыһалҕалардаах буоллаҕа. Ыччат сылгылар киэҥ сиринэн тэлэһийэн ыраатан да хаалар түбэлтэлэрэ тахсар. Онуоха эдэр сылгыһыт сороҕор түүннэтэн да хааллар, тымныыга да кыһарыйтардар дьарыгын салгыыр, үгүскэ үөрэнэр баҕалаах. Анна Герасимова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.